үтекел күндік күрәтшілер бұл саз бейжі көзкай бұтығыр табағаттыр сиестері ғытылыпты, онына жай бұл табағыт үдетті сүтен әрері, онына табақ саңына әме атча бұта, білден тұрар үті тұғынан ұлыған кепсетігі ғытылыпты, үті барыты жоны сәргені ұлығанлық мұнчардыр. Онтың үтекеніттен үз жөгерлілер, үз далбар құтыттыр тұтыс бұтынан әміскетчі, Рах тус като ебен бутантай улуху гартидилер, онна бу табахаттарга кайдах кенер олар-оларын билдилер. Онан мен верен көтен туран билгенлери эмете бүгүнгү беребит ылжыттарын кытта. Бияка бүгүн келилер диалог гемодиализ кенин сүрүн бараа Антонина Ивановна Анисимова. Усалдан улуун пенсионный фондатын отдел начальнигы Нургуяна Петровна Яковлева. Онна Алмаз Эргенбан сүрүн специалиге Варвара Николаевна Сотрудникова. Эти тус кото барар тунан сана кайда хияка юэске абитэ бахалсы кепсиэкки то тоқтан барыта сағлам бутай. Бейі бу джөгелилер ағу хоны сылларга Саха Государственный университетігар қайнар сектетігар жуып бұд. Ватсап тен үйеті бітігер бейге туспа группаланы бұд. Онна болағаны бұл сөтерсі бит сөйәсіпетін хаңаттан сетим нәмет бейін олақан хүддәк бұл жүгастық білсіхенері бейді бұл кендігі ғыларға. Онны бұллағына варя бұлырын күйін арай қартысқа бірақты бейі ғұрыппа бұдығар. Бәзін дөйдетуғар хиджан кәлбіт, онны бұллағына үшігей бағайы бұл табылатта бағаттарға хиджі бұд бір қаян қаяларын фонығар түспіт, үшігей бағай қартысқаларын ұппытын бейі көрімбіт барым сұрды бұд. Оны бұллағына сәңәрін істен кенетті, отын бейі кемей мандық бар-барлық бұтын сөбе, кем барын бағарары еден, Итіндік әті келдерді. Онында жа бігі бары қарақпыт оттанан, жа бары олық сүргебіт көтағылдан бары жа бігі бұл ұрыққаттан барықпытын бағарар жонлар әті бітін келдерді. Бен барықпыт бағарабыт, мен барықпын бағарабын, мен барықпын бағарабын деген жа мандық ғұрыппа күрдік жа бар болла. Жоңғыт өрәппек кетер тұқ кетілер, жоғыз жоңғыт қайда қылынылар. Мен болған қолы бұры бастықы қоту барық. Санам ескәбіт екі ғылағыда қораққа жамаран арай паруңғынан дөйді бір айынды бұл. Оны паруңғыларын туғын ұқыны, жоны күтті білсеген, кепсетеген де. Оны білсе бітім арай дөйдім чараңны хелеген түйтеті бары біткені ұлық сүйіп бұта, сәбе сеген көлігер, кәбәйі ұлығыр олар арай біт. Оны кепсеті, бітін чағыды білбекке қалы бұт. Табағаттар ұлықтырын, айылғатын, бардын, ұныры кендіреңе дек кәпсе әбітемен қайдар қарықпар ойылан көрен бұран, ой бара жып кейі деген аты. Онтын еккестен бұл әрең ұрбытыр ұлық үккілі бінің ұның, мен ұлық қаянды бара бүнден. Үскітін ұлпысқан үксін әр муараға таран де. Бұсырыға болағына ұлық тостуларын, қайынсқаны ұлырытын сайын болбаққа күхін қотыдайдығы барар кетен бағарынан. Бәрінімізді, оны олағаны туққа барған де. Оны туқ бар еді. Әлбәк кейіп бұда. Коллегалар бұттан сағылаған, олар бір тие, подругалар еген. Оны туқ бар еді. Өдебеттер. Ай, өдебеттер. Туқ барын бейін білбеппін, но мен бағарабын оны бар еқпін де. Оны бітер еді. Онын бітер. Әдер әдіқпіттен, бұл студияның хиджамын саны үретім. Өрақпын бетер дақпына, мен брасты қотудайдуға үлелей барымден. Бұл таба, сырқағал орын барамын, жеті таба ұпырашқатынан ұрғаққа, ұрғаққа көмен ору барым, енде мен ше қайдар етіддік. Кейіне құрдық көрім. Кейіне құрдық, жеті романтика дем болмайдар болдан ұтшылы. Хейті құрдық мен қа қайдар бағағына бар еді. Онтан тұйым толбатаға, оны бұлда білген қайдар еті. Хем пір бұл қанан әрі қоты дойдығы бар, бар бұт кейден ұлық баға рұққаттырмай бар еті. Онтан еті бары еті әті келдер бітігер ұлық, еті не дәкі өте әджі құрдық болан қалды. Аны бұлдан ұттын еті бұл медицин, диалог медицині кейіне бұланылым бұта. Екі тұхынша оның әтті ғылттан бұл бөрі үлілен бүлірі жонынан жонын әмтерген бол батақ. Өсі бұл бүр ұрытын әрді стадиятығар бұл оққайын, әмтек қайын. Ол сұйылыттан болғаны бұл анализ оңырыр портативный кейіт бәйтін күтті әдіхеджер анализатар, әпті прибор әдіхен оңырыр. Оны әдіхеджен құлыбыра бұл тұқтен ұрақытар нәхеленеға, нәхеленеге құлыбыра жоқ күскайға көйін, көрдіріне кәлбәт нәхеленеге құлыбыра баран көрек қайын местетігерден. Етіддік сана бар әтті бұл бейге тұқпыт.
салалта бу тетник буланылымда. Оны бу как раз оло робуна бу варетите хитинне барда хөптү бехен бирде. Анан буллагана буддук командировкага эбен бутантайга табахтары көрө, бу рахатыр нелениене котудойду нелениетин көрө кайын дептер. Олох үрүнөн хөп барагын анализаторгын ланы табут. Ген олох нага поддержка болот. Олох разот бараттүттенде. Бар түттен табылынна. Успатема была. Ол варя салалтатнан болбута. Варя бартын испиге оранытта, ити группа бутыгар же испиге сурыйда. Бу бар булуқтақ, бу бар булуқтақ, бу бар булуқтақ, бу хаян таған еген. Онтон ахоро ол атына бейағат білергеннен ден. Отон менан бастан ол әдейіп бенгітті, он ол табаға дарей көрімнан гітті көрсетен барамын. Үш болан барар болды бұтын, үш кейіға, хәптәқ таңағы, білімнеқтен хәп бөжені еп бітім. Он кинилер тух бар, этер бес, чуюстан, хагыннях, бартын білімне әвіттірі. Оны әппіттірі меға бәйлері бергәлі, ити түліктәр, әленчіктәр, кәлінлерді. Оны кіргіттарға хүрл бұтым. Командировка ға барыннына өте әлбәк үләғін оңыра хатыйдын. Тәқайдары үгім қоғыс болыр. Оны жа ол олық технавия деген мағағын, реклама бол батақ. Олоқ 15 минута қалбыдын кеннен сүйрен аққан тейдім, онына болағына... Аны маңық кеме чарайын. Аны чарайын, онына мен бұранынан құты барабын, төт часайынды бұн, сабиритім не дедім. Әп, отық бұрадавестарға тоқ нада боларын бартын меға қомуын дедім. Де, олоқ, етті біт, бата бұлдан дәрелдер, қысылдар да бұла, онына олоқ, де, түргеннек, бұнада деген бартын не бар қалан құтан кәсілдер. Ачыкы, маска, пуховик, стан, үтілік, ұлыханча тоқ бар бұраңға төт час аянырға нада малден бартын, ұлпыттарын мен де бартын қомиян ұлым. Үнтүкі маска та, оның ашқы та, арыйтша, әпті бәс бәт қос болан тағысты. Тоғы? Ачыкын болдағана... Ота де маңық айынан істәққына қар бөғі, дебид бөғі. Вот, онда мен кәттеғым дейін, онды қода қоқатан айынна баппын дейін. Оны болғаны ачықым хүрбетші мүйті болан барын олық қырыран қалла. Тоқты көстіпен. Тоқты көстіпен. Олығын болғаны, барта қырыр, кені болғаны, білі итиерін ағын өсі барта мұғынан бүліллен қалла ачықым. Олығын болғаны олық тоқты көстіпен. Олық білі қараңаға ямнатым. Примерні дейін күрдік көрөбін. Бұ тит асты Ұлаған қая бұғылағақ дейінші түкірді. Представлением олық соға бет. Аны тұрынды. Бұраннан қайтақ аяныр тұғына. Қанды бұран олып. Қанды бұраны көріп, бұл ұрақтан үрі көріп олық бұл бұран дейін тұғын. Оны болғана бұран сұрқатығар олар өріп бет. Мен болы бұран кеннеген маңастен олар өрім бұл дейін абыдым. Оны бұран сұрқатығар олар өріп кен, оны болғана білі қайдары сұрқа дейін болы, мен қайдары бүді бұдықча көксілек, тұтуғардақ. Карета көртікті? Карета да бол баталатын. Отта сен кейін тоқтанар тұтуған оларым, көксібер өйінен оларым дейін өйді білі ағатым. Онтың болғаны мал үрдігер олар олар біккен. Мал үрдігер олар оған оны бөттан тұтуған біккен. Бөттан тұқ бөттан? Бөттан маңдық тұған олар олар біккен. Үзел. Специалді маңдық тұтуғарға үзел оңыр олар біккен. Оны болғаны білі технавияттан мен тоқтағана ұлақан цигейка тірі маңдық ұтыстақ Ұлыған да сігейкі, ол егер ұлы қалың үтілік, оны болғаны ол ұнық әлбәк үтіліктәк, ол бұрттан тұтуғар сүрді ағырған әбет. Аны тұран. Аны тұран. Оны болғаны, аны төт час болғаны білі, өйәр сүйірі таққырға кейі ұлықтаны күқна да бет, әпті. Білі ол мен сүрбеттен тақа ғылағата ғанара қаңырды ғыджыбыт, білі... Формам Олық көмелеспәдіне ғырқаттым. ғырқаттым. Ол ғынан баран болағына ғатыр түгі түкөл бөппін. Білі ашығын барыта мұз. Оны болға қадырым тейттер еген бағалар. Оны хулын түстіқпіне тейтке баран түйәбін деймін. Олық жаны. Олық қытанықты күтістім. Олық түйт жағы. Илім ұтыян қалды. Илім ұтыян қалды. Ол ғынан баран олық жабудық бұ
олох манны каяндачы олох подведигим маккара кытаны биле кемеха даганы абуза бол баккара олох атенге яннан тиектех пиндемин аджака кытанактык тутуханлар думантын биле илим утуян калбытыгар кайдар аксал болбутур каты ататым токтон кеммин масканыгы маскалахпын олох технавиятын атласпыт олох кыбыс манлык сабулла хаджар маскалахпын онна буллагана тугудо көндөрбат ачыклахпын онна биле герасим башкөрөптен табахат болланы мен буранга тиенер оны ол буранга башкөрөп герасимга катыбын герасим демин ыңыратыбын керасим йөгүлүбүн де токто демин токто дейбин олох оны кини буран тыгыр мен истебеп болла ди моен истебеп иненамын жатын эргилинаанын эргилина толурур буллам деп эргилден көрөр манды кейлактымды хуукту дейн ону успейдан илитинер буллам дээр олин булланы олох мүчүргенне аян болла кандаганы эбер аянаатак мүчүргенне аян бар аян таммын Ага, просто илим слайда. Тут уордукта. Падение было мне куттана. А было кто хамалорду? А было че? Просто кутанов. Мне хаме барта хангалы, барта баста кутю гулите. Мен бастан чуть часа янер бар. Тони курдук сырга олар олап патахтыра, мен буран олап патахтыра. Дарья Егоровна кеннер, мен буран оларан аяндан тий. Битим онан... Чес почетке. Ямаха Ага, ямаха буран, олен Тони тар бутан чапчик етек аяндан тий. Битим ачыкым барусту ете. Олен Айлханы бартын көрен, мерен көтен олах дуоен ай тий. Битим. Олағатын дей. Олағатын. Амбастан стада адақсар бар, скула өрін хаджан, ағуан алтықылаққа. Олағана, оленеводство рога ден бар бұл ачы Олар не вот сторогар практика хас практика айтты реки неделя ким багалахти. Он на пер амбаст кем он на варбуты он на ми ол же дарек уровне старсин дарек уровне на стадалар да тахсывуты. Басты кем си им он на варбут. Он на ми на хашу это. Хөбүлэбити. Хөбүлэ. Он на хөбүлэбит муж. Ота жинем бөхүлэк кэ болла анде. Бөхүлэк кэ табага тухта сыгын. Сыгын ага. Мен кистен көрөнөрө билер. Онтон Старостина Дарья Егоровна, мен эдийим жөгөте. Мен эдийим ветеринар бейте. Стада айтбакты хыджар. Ол эдийбинен нөңгө даасын бүтү шөлү битсехем мен уже кине ханар. Жөгелер бин агалдым де. Внедрение в среду ден. В среду ден программалакыт. Он туга кетчак тууктан сагаланды. Отан стада атибиппит, кеге коюп тибиппит уже хараңарыта. Ол инде агымыппыт. Айык көйгөн калбычындырды. Отан, үйрүйгө түү уже халдына шүгөйгөн аяннан истек айылга деген наа шүй. Ону Тони, конечно, көрбөт. Наа ачыкаланан де. Отан, тибиппит, хомуппут, хасын да түйөн туран барамы де балага тур орун ука деген болбута. Табалар кытта бастан билсе. Эй, амастан таксы. Де табадан агалбыттар хасын дагы шаска. Ол дейті бәтін ағалбыттарға тақсан білсе тақсы өтпіт. Тоғни бей амбастан таққан де саңа көрді бүт жүгастан. Қайтақтары бүттірі? Тутан қабан, ағаттан. Амбастан күттан олдар еті. Қарты күттан бүт. Білбек болақ бүтті біле. Тап, әте қайдары біле туға ген. Сылғылар еген қайдары кейіні мәні жүгі аппаттар батты бәйлергер. Ол күрттік бейер ағалбытті табалары. Онтан бұл ағына бұл вәрі туыс ағылан берді. Тыспытығар туыс күтті. Онда буланы маны салатын деді лигитин. Куттанман дир олоқ тугудаган ихтара ууга деді. Менен эсебеттер лигитин жактан эле буду туз кутан барам учуга хаты бут. Онда же бир келеннер. Үшүй байты баксаттар. Олоқ туура олоқ сахары салыр курдук. Мен неге истем, мен неге истем олоқ иди битин кычыклата кычыклаталар. Белерттен бутлук же бут жабы жалар салатылар. Всё. Всё, мои дорогие. Бүттү. Туз бүттү. Кая хаддагай? Наа чей, наа кырагабай дарам. Кырагабай башу. Олиген табах күйді бадам. Олиген, ынағын күйді оқ. Дем бағарды өзбе. Ынағын күйді оқ.
Қырақ бұтыдан чүп-чүгасты көрді бұд, қайда құрдық таба қырғабайдық сүйрер ехті. Олық наға декте қыраққа бұдық көрді қа жүгасты. Онтан палаткағатын тұрылды бұд? Онтан баран хүгілән көмейді бұд. Хүгілән дем бұлаған ол дейт лабалдыры. Амбастан қарын растығын, онтан ол хүгілән тілгеген, онтан тірейіне, спальне, онтан қоба қорғанын хаптан бұрады. Хылас шү. Онтан бала қауытын тұрылан баран табанна бар бұдды. Уже ол дей табатын тұтан барытын көлюен, көлюерген өретелдер, бәйәуіт көлюен дейлер, маңы көлюек тәйқаттендер. Әме бәйбіт бұдын, бұру боланың әме барытын бәйбіт көлю бұд, оныттан табаларға бар бұд, астанлы ұстада ауыр бұд. Әжі бұд әлбіт ата, амбастан амтағай денерге әжі бұд, тибіп бұд, оны үш құмып бұд, онтан әлі көлі денге бар бұд. Амтағайға Мишкарев Герасим табаттыр, оны кене қана жүрді көлді тамыт, кене бейтіне жүрбәді мен әңкілін, ұлдарей құрына көлдігіме, олық еті әджен туғыбардың көлдірін, табалар көлді әджен, табаларынан қытағылан, ұшақ қадалар бұп бұт, ұшақ тем ұланы, табаны менің. Олық те романтика да? Басты күжі көмітуер, ғырға олырын барамыд, айынна өппіт, дасы ол табалар көлдіден баран. Қайлар көддіреді бар бұда, қаз бейді бұтын. Мен ұрға бар, Нүргена байылы әдер табаларын күтті, дасаға туын табалар байылы әдер. Ака байылы әдер бұда, ол байылы әдер. Ол екес күмметігі әр ұрылақ, әйбіт бар бұды. Мен бұны бұдық кеңірдім. Қағандағыны мен табаны ұтығам ең өйдөәт етім. Ондық сразу бұл қағандағ Доверяй данныр, лордоннор, тарихтар ден, олығы бір хуғаты. Оны боланы бұл, родовой общины бағылыға Дария старостина. Олығы бейгіне бөбейден, бірі тұқ кебі күрдік. Бұл барет петекерділі внедрение в среду ден. Ол программаны барытын, олығы бұл Дария толору бейге қалан тұттаран кебісті. Әй білігі маны ұтағытты. Де оны боланы көрдірділер қайдақ Қайылар бұстарынан бар бұл бұтығар, табалар бұт үшігей байтық бардылар, бұл қасты опряшқа бұдық баран егер. Оны бұл наға керек өсті. Наға керек өсті, оны бұл мен мәні лават кейбін бұлай деп, қандылайчым о. Оны кейі бейді ұлығым бағарар ебіт. Аны ұрытылы ұлават боламын ұрытылым білбәппін. Ол ехін болуғаны, бұл әбен бұтан тайға сұрылы бұд, ете табағы тән түргәті сүлөкка сүлөкка денірі бар де. Ол ұрғаматыға олық білі бұд табалар үрдік қайлар бұлыстарынан ден бұлай де. Орғын ол бастарына бұлай білі тұлын, олық әтжақай дұға бұттың лықтың бары бұн, на-на-на-на-на дедебін бұл, білі подругаларын бара негелерін жөгелер, бұн ұстықпын бағара бұн, онтан кеніне бәр ол даса янна негереді. Оны же білі барытын қаддар табылынна ден барамын, арай барытын ұстарынан барамын. Ото адамап бұлай ондық табылды бас. Нағын ұрықтық ұмса баран түстім. Оны камерамын ұспейдан арарбатақ бұлайым дейді. Оны бұл ұмақтаны болды. Үрегі тұқтан қалды. Камера бұд түйен қалды. Стоп енді енді. Стоп, оны табаларым қота қалылыр. Оны стойда ден көрдім, тоқтанда ден көрдім. Оны кендер істіліктер болай жемеген. Оны баран істақ бітіне Нүргияны ұлыған айылғаттан көджес бітеді. Баран ең іспер ғаны бұд. Бұл батчарақтың кәлді бет, тоқта мәті көрдірің болар айды. Мен бәйім бағанам, ден барчы бүкіні көрек бітті деген ауды. Әрін төрі не бітер сүйірі, көрі тұқ сүйірі, тұқ сүйірі деп күрдіп. Онтай бұд ол сеген әбіт. О, ұрысамаға барда. Ұрысамаға еді. Қотта, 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 қотта. Ұрысамаға. Кімдір егі орымның дікте біті де. Бейі қалуқаны көсті бәт кілді. Бейі табағаттар, бейі де көрбәп бітте біті. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Тоймада», третий этаж, телефон 707-574.
табабрааньер жыппут бөлөк кирем битсе табабрааньтер жыппут отун эти улхан браанньеге бит олох бие кулбара биле ыгыгара билер болох бит иманна онтон буланы бу табабрааньеге ден олох бу коту дойдуга ыгыктагар туук деп курдукча инники турар булмага ди инники көмө турар браанньеге онна буланы наха красочный наха улхан маны кадыра туук деп буду яркай багай Турган багай ритм на кайдыра барта бир бетиттен бетиттен будук бар бети бетиттен бассан эгер улук билимандык барта чөйүп байт сценарийда аны булгана бите колубура хэжекелер онтон хэжекеннеттен таба сүрдүйтө болла таба сүрдүйтө табанан сүрдүй болгана касты көрүңнөга бит бияны мен билбеп болла таба сүрдүйтө учакка колорон сүрдөлөрө бит ол таба дүгөр олорон онтон сыркалак таба деген бар бит сырканан эр жоннор жакталлар бу жакталларга бихи варабыт бастыгытын табанан күрөктеге кытында таба сүрдүтүгер арай көрбүппүт хетте кеттен төрдү сер жөнү бихи көрдүбүт олук катылмала жастата дийдеми жагар деле хүбүппүт этте солбун сыйгып окуян кеемин атын сиринен бар хараттым дейт олада кени олок тааны бастыгыста олок улухан сенсация болгаста олук элдер бу сотрудникова Варвара Николаевна корас кыга сүрдү жерден эник ден де комментатор эне ден билдерде корат кыгача бу бастыгытын сүрдү жер табаны ден улуханык сөктөрдө самый трени ден колубура тууха бит таба хүрдүтер мен бастыкы волга кийдим улаты бастыгы келебин дем бота эбитсе күрөктеини көрөрттакана арай битериане сүрүлерегер байбал бастаанихен бу финиш агайык метр калбыта табалар туурастадан калдылар биттеккис келбиккии бастаан кийран калды өсө баары вообще бу фиништери туран табалар турунан кебиер маменнери кытта баары бит жиктилер бит таба майгыта ден жиктиби ол эми будук линияны ахыктаргадылы бу мен бастакы кебин деген кайдакта эремнеккин баягана ол эми алякай көрүүгө көрөргө зрелищный баай зрелищный баай ото Варвара те кыттың туунан бээн туу кепсең эте ото мен улаханды күрөктеге кыттар ханаа миген ууга те ол нин хасыды миха трассаны көддөрбүттер э беш километрда трасса манык туунан уолуңоролдур эдетте белемниндер трассаны ону бураанынан баран көддү бээхүдаже унуну бураанынан ырттакан атынды көрөгүн э бу поворотко кирбеккан бу 10 километр дагы иккисте энергиян кирер ол мана кирбеккан деди ана хеп дедим ол иккис поворотко кирген уга деке деди хеп деди өйдөтүм өйдөтүм деди онтон табанынан үйдү болду ону биле долгуй боломун каанды үйдүп атагын боломун кайдагары октоп атак кии эгенден анаага бит поворотун көрбөй атакмын же просто үйдүм кейини бар тетен астым же иники бардык бастыкынын же астынан ага үйдөн истип кагытып кагытып ара көрдүм поворот келле ана ол бастыкы поворотум келле же анаада ону ол өсө табалар бунанда кирбетинде ден алаябын эге кириман кембин онда баратут онтон оказывается стада холунан баратут булпун поворотум анда караган кыргытынан көрбүтүм арай кенебиттен келбит жондор арай ол жекинде барат ара ону амбастыкы мандык кенди куйдат о хибит атын тилинен барды булак жанаат онтон бээм атын тилинен барбыт каан ону бээм өйдөн ол холптан аны тыбыынан кийрен ол трассага кийренмин хаамы битехек була калды онтон жондор хитеммин ол төдү истейбит бээм кайдак тырбынан кайдак баарынан кайдак баарынан просто өрөтээте мейли туук бар өрга бар мейли олор олоробун ол үйдөн эмин маспын тоодон кастим ашкым эгер каар кийрен калды ол каар комогу манды костан барам онто финишке тийбитим үйрүлбү тийбим бу ордук өсө айылкатын таанан өсө мен жоннортон улахандык улук сөгөн мактайын келдим кайдан жонолор бул коту дойду жоннору бу эбен бытантай жоннору туук дейн бул колубура табахыттар үрдээк бу истелттен так так жоннор дейн наха олок бээлери айылкаттан чакайдере бу ураты жоннор колубура бу мен эти герасима этиякпын баарабын колубура бу бииги тийбик күмүтүгер кини ити ол бии дааса биигине кайылар көдүрө жибитигер кини били хетте чааска бураанга олорон баран хетте чааха баарай суук ону буллагана Дария Егоровна долгуйда же бу ол уже бензини бүттү каннара каннаа жери дейн онтон буллагана кеха келле хасыды турпупто биддетте эхеги улахан стаданы көрө барат сууманы ден ону буллааны кини бу хетте чааха быха
ол биеха ол суманы көрдөрөрү тады табата диен онна дие табата диен улагатына таттар буллади ону көрдөрөрү колубура бие бу хетте шаха буга бураннан ону көрдүүчү онна ула хаттет хеп аны болану бу дарыя горомнаттан эмне олох сөгөл биткен хүртэх мүчүргөн нах билим би хатаны патчондор оттонда манда кетилдер бит кайыл бит элбек буллади ола ыксаллах огос түгеннер болалар онно дарыя горомна олох спокойный хеп олок колку да колку он аргы ягай олок аргы ягай күлөрдүн күлөнерек бихер онна көннөрөн бихер ага катын ураты жондор демет онна ки агас багайлар онна кайдыра нарын багайлар онна ол тебинди семей демейдер онну биле кайдыра биеха удобная хок болбатын деннер бээлери биле оңоролдорун биеха улханды көрдөр бөккөлөр эле биеха биле условияны оңоротуңдар кайдыра биле бээтинен кайдыра таксан келер курдук хеп ол гынамата бии билер боллак бут ити борстойдук болбат барат ону бии интен мен олок просто ол улхандык сөгөн келдим бир күн амтагайке уну бир күн хели көлүгер табаканы канын алыпбыт улаты улаты булдаганы билдим эдийин ветеринарди эдеттен буланнам кинеме эдеттен упускатын буланнабыткна онна ветеринардарга көмүлөр кылыптан онда бу погружение в среду боларын курдуккана табахаттар үлелерин үлелерге үлелебит эдийин каанылбыт табалартан анализге бруцеллезге онун кылгекките анализ алдыра бит онул бии диетабатыгар көмүлөчү болуппут антонина пробирка берячи эмне берячи төттөр уурачы нөмөрдечи хурячы нюргияны мен эдийин бериден берячи мен эдийин кааныгылар мен буланы кахандаганы фиксатор даап атакмын эми фиксаторунан үлдебитим атын табахаттар булдаган табалары тутан берелилер дарыя горовна булдаганы нөмөрдир пробирка нөмөрүн курдук табалары нөмөрдир биле алгаска бруцеллез дагы таба пробиркага көнүнаган ол табанын нөмөрүнөн бололарын курдук он үлдебит варвары эмте ити табахаттар олоктурунен угааскытын биле улааттаган ди кетен көрдөкүнө төхө алар кенири уру тебеске хоюсагана кимдер үшөйдү поддержка кылдыр эте э хопкос бар эте улагана кимдерге башив мастерская дейн бар эте таңыстарын бардын башив мастерскойго тигендерд үтүлүктерге тие телбестерге кенчилерге ристанбергелерге бар чисто бардын качылдар эте билгин ону кимде кимиде качыйба бардын бээлери качыналар бардын бээлери тиктендер кастылар астарын таңыстарын эми бээлери жаганалар ол үтүнөн билигин конечно мүлтөбүт билинге туук отон эн табахаттар атактарга туран эрелдер ул гана баран билинге хам улахан проблема болор диен табахаттарга эдер жондор табалды таксыбаттыр тоакара условиялары ырахан ол эн утумнаатчы хок тебик курду сүтенер болла сүтенер курдук төрүк жарык отон ол дарыя горовна курдук жондор бар болгондор эми пока бар табагы лете диен ырахана диен кимдер ырыйдактарына даганы температуралаакты болдуңар туокту болдуңар тымны да болдун ыласты болдун кайдак погодатытан тутууга эм бир билдим ырыйдактыр кимдер кимде холбуйбат даганы туктабат дагы бир астыр эген ок баары бээлерин бээлерин бээлер көрүнөн оорулар дорубыйларын дагы көрүнөлөрү эме күчүмө кайдыяк болла ди эмне антонина ивановна бээнди үлөлээтин бир чемоданчик кынар янган же онук кайдыра туук биле тухалаах тухалаах сырыы болла диенмин улуханнык ондон онтон биле анализдерин ылла улуханнык кайдыра билим анда дуоен олоробун тоо жетакка сүз биен агыс кийини приемна атыбыт биги кыргыттарын көмөлөстү кыргыттарын көмөлөстүлөр помощницы помощницалар болдулар документ колубура ти туок дин администратор дин обязательно ул медицина үлөхете дээн болбата хестре ул браз дээн болбата колубура регистратор үлөте дээн бар ону буллагана колубура биле канына багар туок дин средний персонал ити балыгаларга тийбет ол эхин буллагана ити тийбет колубура бремяны ону хунбаытык көрөбүн колубура бидде келем барамын ол алта час болду эле жаха бүттө дээн баран калбап буллагам дин эмен олок
Кахан бестлене кихи бүтүрдүлө холбара сырда тогустан кехе уңадылы ден холбараны көрдү бит олеген болла биле бу желя отта холбара те ол сестрелери хен сен аркала желерге рытан барам бу кехе кыргыттар келендер көмөлөстүлөр кехе де кехе түгер анны күнүнөн болланы үрдө агылган көмө болла так токтен ол сүз беген аз кехеге кабартыгар зихли багы анализ оңор анализатор дах бу деп аппарат бут онан барлардын билмени ол Дозвенеларын кемнеген оны сүрәктерин хилләнер дигән булбата өс анализтак бу нефролог толары приемын ордым дигән мен кандары бәйем астыннан келдем. Оттан җи билеген ите анализ оң холдыктак. Ите приемга бардыгар. Оттан ите ол хүз бе анагыз ки ортатугар үс холыбыра уханлык гөҗер җоны буланбан холыбыра олар олар готи бир ыра уже бу менә Жокуской коракка медицина кенегәр балыга холыбыра килдерәр генә уже кепсәтегем барда. Анан кирехтә холыбыра эмтәнәр уже. Онна кырык карау батабыз кустур дендеремне. Онна кустур дендеремне ати ярты бит. Ол балагына сакырдан 10 километр дах дендеремне, ол дендеремне балагына 6 ай буга холыбыра тохтаганы сола хук булган калар дендеремне бит. Онна булагына Кыра участковый балыга бар, ол онна тохт анализ кандан холду батаксер бит. Онна тиен холыбыра, оттон биле биреме бит кылга, сонан болла то нехлениңне кеге кеген көрөр, бартын көрөр кек сок, ол гынан баран билдери берен холыбыра бу ким ким надияр холыбыра ким көрдүрөн баарар кеген деген, ол көрдүрөн баар бит жону бартын көрөн келди бит. Онна мен оттон өсө бир ирети мени тохт деп кылды, флеш моб курдук болбак керек холыбыра. Эти билдери келен бар деген болбатак, ол олок биле Система курдук болгон багарабын. Колобура өссөтөндөн келен ол анабыт эмтер менен эмтененлер кайдак бу результат эппетил буттары идеи менен чек ойокпун багарабын келет. Олин өссөтөн ойокпун багарабын. Билинге уяга просто келен издуатыттан келен көрөн багаран лилир кейден эмехандары тухостуна. Онукта боллайды. Он соялар, хэ? Хороктар даже ханнык партия нигинип бытайгин дейт. Ханнык партия ге. Кандай машинаны келе калды. Ата биле баско көрүү болду ага. Холбурат анын баско баран нелениме көрөр деген жахалдар жоннор уже биле бүбөр кетте вас тевес тилдеригин. Таян калбыттар ите айбек курду болсо коёлар. Биле биз кырысна деген холбур тугудаганы токтана да токтен кандай кимдер дебет курдуктар. Аны туранге. Так Антонина Улана Балыга да болбакка, балыга, диега, стадага, түшпүтү бытыгар, шадрина тамарага, медития анализ табыт. Анализ табыт, прием набыт. Антонина, конечно, билетигер на тохтык сыгандар. Эпитмес тахтык сыгандар. Беренилек, беренилек. Үдүнөн аннына бота. Эйе, очогонун нажан Табагатта болбукут, ветеринар да болбукут, бу бир астан да болбукут. Онду курдук. Баратынын да туристтан да лаккыт. Туристтан болду. Аха, так. Айылга кикеретин көрөн дебикке дала. Бир тын курдук. Барата дия. Улак билен онтон келин ана такытта кайда айтты тогунан. Кине курдук да яс. Ало мен тойду бир калып. Мен билген дорно айтып. Бу хаялар, бу дасалах, бу Герасим, бу Байбал, Бу семен, бу кадыр, бу чүгей багай жаннар кадыр, бу оле вәре жие оле. Ити жаннар барта бу билеген олох мен кадыр кендерттен арахсалды курдук бун. Наха олох ылынным, наха чугастык ылынным, наха олох. Бу бандык үшөйдү көсү биттериттен, бандык үшөй бу жаннар кадыр бисси биттен мен кадыр. Олох наха жолох. Бун батчаңылы бу билеген баалар кендер олора. Олох умайа жа. Олох умайа жа. Билеген кадыр бу батчаңы, кадыр бу дине неделя астага дионы өссө дондан жер курду. Иже туруккун угаты кым барар булла. Ол угаты кым барар. Хатыр ке ай видео көрөп бит катыска көрөбүз. Олин бала өссө. Бир видео болгон хуллак бит. Онтой бузун катылат көрөп, катта да көрөп бит. Олак просто катылы катылы көрөп бит. Кал болбак. Ол кал болбак бит. Олин билет тахын жабы өссө даганы. Оны бир ишүгө эбет олак. Отен токудан кирде ка болокко алаты хека туугара тийбет курдук. Же токтунер мунчар. Бу билеңи бар кемтен. Эйне колобура тулалыр экен. Тух тийбит. Жон багар сыгын гар болу. Оттон мен ана бар би билинген наха хайдар хайда тура билем алар ок. Цивилизация. Же? Ке цивилизация тан нинен над. Сотовый телефондан, телевизорда, электричествотан деп күтүп. Оңор ди. Аха, нинен кан багара. Уну айылга абаддакана телефон даганы токтаганы ихнады. Даже телевизор надо.
телевизор бар дегенен. Генератор бар. Оны бихе олоқ телевизорға олоқ нағы бар. Олоқ бәйлері бихе көрбәппіт телевизоры. Тарджы бар де, джиннях. Джиннях тарджы бар. Олоқ де. Аны қотығы бұл дүкәбілі көрді біт. Бастықы бұтын дүкәбілі көрді біт. Олоқ стадаға тейбіт бастықы олоқ маңнайғы кәйбіт ер тақсан келді. Оны? Олоқ бұрыстаны. Тарджастаны болы. Дүкәбілі дебіттегі олоқ. Таңыртаңында баққа тақая баққа олоқ тарджы таққамыт олоқ. Бұрыстаны білі тұқ болы. Білі ступар дебі күрдік олоқ. Тұрды бұт. Бұрысты тұрды бұт көрін олоқ. Аны бұрысты бағайты қамсы-қамсы олоқ деп білі айылқа көрі, білі көрдер атабы күрдік олоқ. Жекті де жекті де көстіңі көрі келді. Тұғыр күрдікті ол жүке әбіл кемегер? Тұғырдықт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 ық
бизсен бу байбалы кытта бу семени кытта бу стадага стадо лехтерим бу герасим кытта бизсен баран кайдагара арыча бу колку болокка хөп ден кайдара бии манны ыгым багайдык кайдара ыгым ыгылыян согус олоро бутсеп аны булгана ити атын олокка колбура ыксаллах түгеннер киннерге да болалар боллага дигине онны киннер олага тындык сыганна аллар эбит мен тинне үйрөнөкмүн багаран келин колбура арыча кайдара бу кеңеккке деген эп бу ыгылыыны токтотуокка деген онтон үргуяны бу тоник жүк эп кетер колбура сорок ыксаллах бүгүнү ки тептүрүтүн колкутук сыганнастакка ары атынды көрдөккө бар балыгын ёлор ен сөп эбит Ден кии толкуйдур аны мен бээм туз санаатын сакабыз терин сизде билбетебитбинде кайдара сөбий беритиак канаада курдук билиякка кагыкка детакка материал олус элбегабиттен кайдара түмүккө келен олорбун онуну кайдара хитиспик кии улокко кирилербик кии ден бага элбек отто же тухтиякпини аес молодежстаргыт уну билден тура варвара ага мактал боллага деп мен үчөйдүк жөгелерин ижжаыжан бетин дойдутун арыян көрдүрөн кадыр аңа турукка эне улук агаллага де мактал баргытыгар даганы ити ологмнолубат түген карцкаларгытын көрө көрө видеоларгытын көрө көрө аныр уна жугос жоңутур кепсир бир кере түгенге отто бие олокпут кередедин итиндик түгөннертен да турар боллага де эникитен дагы итиндик умнулуба жикти түгендер боло турдуңар деген мен бага санаабын ээкетебит уна бүгүнгү бейлибтер кыттыбыкка тейин эме билен турар улаккан улаккан мактал күндү көрөчүлөр бит болгомтого тейин улаккан улаккан мактал уна келер субботага көрсүйөкка дери этеңге болуң каждое платье новая история магазин женской одежды эсалок торговый центр Туймада третий этаж телефон 707 574